Lilia ei sinne vaatamismäisys on siis elusuuruses dinosauruse kujusid nähte leu kõrval. Kui sa mõtled nii suuri loomi ja neid madalaid, siis pampa põõsaid, siis ei, nii suur loom ilmselgelt ei saaks nii madalates põõsastes elada. Aga et varasematel aegadel enne seda, kui andid tekisid, et siin oli mets. Siit külastuskeskuses saime piletid. Üks pilet maksis 8500 kohalikku raha. Ja nüüd lähtmegi külastuskeskusse. Eesti teos või miski pingviinid. Aga Lieši pingviinide elutsükkel koolumisest kuni siin sulevahetuseni ja siis üle ühe aastase pingviinid, et neil on siis selline tiip. Pingviini skelett. Skeletti jälgi paistavad üsna väikesed. Ohoo, väikene idee, et kuidas siis reaal jääaugus nende pingviinide elu on. Suured ja väikesed kirjusis on vanem pingviin ja kulikala ja miskisugune. Cool. The other one can eat another penguin, but they, okay. Huanako ja puuma ja mingisugused linnud ja pingviinide liigid ja kus nad elavad. Ja see meestelepas siis on see meie tuurijuht. Meie esimene pingviin siis täna seal kaugemal välis pingviin. Alused pidavad neid teis oleva pingviini pesasid siin põõsal. Nad teevad pesad põõsa alla tulles kaitsus. Ja noh, praegalt on see hooaeg siis, kus on suured pingviinid kõik. See vist on noorem.
nad olevadki siia tulnud just sulgima. Kaks tükki siin otse põõsal. See palt seal vees, et see on väga hea kalapüüdja. Viiksed mõned seal. Loodusmaastike. Kolmas lihtsalt magab. Mis läheb? Üks tegelene. Kui teda seal võtada, siis pärast on nüüd nii. Rohke oleva. Tulime vaatama selliseid elukaid. Sa kaklevad. Vaatame seda teisel pool olevat kolooniat ka. Meie nii-öelda tuulibuss, millega me tulime auto, et rahvast ei ole palju, see naiste rahvast, kui ma ei saa, siis tema väike laps, mina.
Ja sellega trip lõppes, et kodus, jutumärkides kodus tagasi.